1376, din l'estan de Tau, dues jubentos descobrigueron l'Atlantido. Aquesta legenda ha traversat lo temps per arribar intacte fins a nosaltres. En fi, mai humans. De Marseillan as banc de Balaruc, los pescaires contavam qu'une misteriosa ciutat s'amagava al fond de l'estan de Tau. Las nueches de lune pleine s'apercebian las murailles de la ville. Quand lo vin mari d'intravo s'ausician quito même par las sus habitants. Era l'Atlantide, une ciutat grec engloutida just las aigos per Zeus el mateix. Fins a aquest moment, pas degun s'ero donat la peine de verificar. Cal dire també que din lo canton se contava de tot. Sur la taille de las daurados e des lups que haviam amassats, sur las partidos de pétanque que haviam ganhados, ou encara sur la place de Set al centre de la terra. Dues jubentos de Marseillan, Mario e Sidogne, somiavon de l'Atlantide d'empei qu'eron pitchonetos. E s'eran meso pel cap de la trouba. Cada jour, après haver adubat los fialats, exploravon l'estan en nada. Traversavon de punto a punto, davalavon en apneo fins a ne perdre la laine. Aquí las preñan per de fadorlos, mas a correi. Un tantussada d'estiu, Mario apercebet d'immensos colunos blancos. Sidogne capucet a son tour. Veget també las colunos, e so que semblava las restes d'un temple grec. Las dues amigos tocavon lo cel, quand quicon s'approchet d'ella. Era lo darrier supervivent de l'Atlantide, Alessandro. S'era misteriosament adaptat a son mitan. La nature es pas de creere. Plaleu, Mario e Sidogne vengueron sas amigos. Li teniam compagnia abans cada jornada de treball. E per las mercetjades n'ave acabat amb sa solesa, la créature leur putet une peça del trésor de l'Atlantide cada matin. Depuis aquel jour, à l'entour de l'estan de Tau, se sap que l'Atlantide existis per tadirome. E a Marseillan se tracta pas mai une fena de fadol. En tout cas, c'est so que se conta. Di la paraula de vente d'aigo, la memoria del poble d'oc. A talba l'istorio viejo, a talba